Дика доьзалхо. Дика доьзалхо аьлча хӀун ду хьуна? Аьтту таро йолуш, гӀув, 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 гӀув. Вега вац цох лууш верг. Делаца гергарло долуш, Къуръанций, суннатций гергарло долуш хир волуш волу доьзалхо. Маьждигашца гергарло долуш хир волуш волу доьзалхо. ГӀиллакх долуш хир волуш волу, оьзда хир волуш волу доьзалхо ву лууш верг. Оцо дина хила долуш долу доӀа, иза дӀахедар дац. Хьан АллахӀ Дала ахь Къуръанций, суннатций хьалакхиийна хиларш хьан доьзалхочо дина долу доӀа, АллахӀ Дала цуьнан жоп луш хилар гаргало ю хӀара хьадис. Цуьнан жоп луш ду, цо: «Я АллахӀ Дела, сан дена гечдахьара. Я АллахӀ Дела, сан дех къинхетам бахьара, хьо Далла дуьхьал дӀавахана хьо, хьо ван вац, хьо лаьтта букъ тӀехь, хьо лаьтта гийрахь ву хьо, боданашкахь ву хьо». Хьан доьзалхо лаьтта тӀехула ву, и дийна ву, цо деш хила долуш долу доӀа, АллахӀ Дала жоп делла, хьо балехь валахь хьалхавер ву хьо, хьо балехь вацахь даржехь хьалавер ву.